J'ai tout plaisir de les virer avant les avais. On est parti, je n'avais plus fait qu'une chambre. Oh, mais je n'ai pas de temps. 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 Je suis du jeu. Avec ça, je me berce. Allez, je vais dire. Je fais abstraction du cauchemar enfermé dans la salle de bain. Mon avocat n'aurait jamais pu accepter la notion. Oh,
scandale sur la cour. Il semble que Dieu, par Marie, violence son homme pour les trouver.
Presque de faim, vit au haut d'une treille, des raisins mûrs apparemment et couverts d'une peau vermeille. Le galant en eût fait volontiers un repas, mais comme il n'y pouvait atteindre, ils sont trop verts, et bons pour des goujats. N'est-il pas mieux que de se plaindre? Avec Raton, l'un singe et l'autre chat, comme en saut d'un logis, avec un commun maître. D'animaux malfaisants, c'était un crevant plat. Il n'y craignait ni de jauge, d'un coup, quelque chose. Trouvait-on quelque chose de logis, de gâte, l'on ne s'en prenait point aux gens du voisinage. Bertrand dérobait tout. Raton de son côté. C'était moins attendif aux souris qu'aux fromages. Un jour, au coin du feu, nos deux maîtres fripons regardaient rôtir des marrons. Les escroquer étaient une très bonne affaire. Nos galants y voyaient double profit à faire. Leur bien, premièrement, et puis le mal d'autre. Dit à Raton, frère, il faut aujourd'hui que tu fasses un petit tire-moi. Si tu m'avais fait naître, propre à tirer. Chaque marron verrait beau jeu. Aussitôt fait que Raton de manière délicate écarte un peu la cendre et retire les doigts, puis les ressort à plusieurs. Bertrand les croque. Une servante vient, adieu neige. Raton n'était pas content, ce dit-on. Aussi ne le sont pas la plupart de ces princes qui flattaient d'un pareil emploi. Au bois, vont s'échauder en des provinces pour le profit de quelques rois.
Dans une ville d'Asie, il existait deux malheureux. L'un perclus, l'autre aveugle, et pauvres tous les deux. Ils demandaient au ciel de terminer leur vie. Mais leur cri était superflu. Ils ne pouvaient mourir. Notre paralytique, couché sur un grabat dans la place publique, lui, souffrait sans être présent. Il en souffrait bien plus. La veau, il n'est tel que les malheureux pour se plaindre les uns les autres. J'ai mes mots, lui dit-il, et vous avez les vôtres. Unissons-les, mon frère, ils seront moins affreux. Hélas, dit le perclus, vous ignorez mon frère que je ne puis faire un seul pas. Vous-même, vous ne voulez pas. Servirait une autre misère. Écoutez, nous deux. À nous deux, nous possédons le bien à chacun de nous. J'ai des gens, et vous, des yeux. Moi, je vais vous porter, vous, vous serez mon juge. Vos yeux dirigeront mes pas mal assurés. Mes jambes, alors vous, iront où vous voudrez. Ainsi, sans que jamais notre amitié d'esprit de nous deux remplit le plus utile en droit, je marcherai quoi. Une jeune cérule peu implorant sa clémence et payant de raison leur ami la grosse. Laissez-moi vivre. Une souris de ma taille et de ma dépense est à la charge en ce logis. La femme rêve à votre avis l'hôte, l'hôtesse et tout leur monde. D'un grain de blé je me nourris. Une noix me rend tout heureux. À présent je suis maigre, attendez quelques temps. Réservez ce repas à messieurs vos enfants. Ainsi parlez-vous. L'autre lui dit. Est-ce à moi que l'on tient de semblable discours. Tu gagnerais autant de parier à des discours. Et trois. Et deux. Riquet. Selon ses lois. Sans la barre. Haranguer le chef bilanguer, les enfants pourront passer votre repas. Roi, un jour, un accomplice, il la tue dans la forêt.
Altérant dans le courant, vingt pas d'une boudelle, et que par conséquent, je ne puis troubler sa voix. Tu la troubles, reprit cette belle brute, et je dis que de moi tu es tout passé. Dis ton frère, c'est qu'un des tiens. On me l'a dit, pour que je me vende. Ma confession. Je crois que ça fait de la peine.
Je t'écoute, honoré avec toute la tendresse qu'un prêtre peut offrir à tous les hommes. Allons, parle. Eh bien, quand elle n'a plus voulu, j'en ai pris. Oh, ya, ya. Tu m'as tout dit, honoré. Mais, oui, Elzéa, du front du cœur, je t'ai tout dit. J'ai maintenant une question à te poser. Et comme elle met en cause une autre personne, je désire rester seul avec toi. Retirez-vous. Au revoir. Au revoir. Monsieur Brun, ça vous ferait quelque chose de lire les commandements de Dieu. De Dieu. Commandement de Dieu. Ça m'a fait peur. Voyons ces amis dans ce brouillon de situation.
Genève passera par ici, escorté seulement de guichets d'avis. La Durance est avec vous. Dans ce que j'appelle,
décider ce qui va être l'ordre interne. Une raison interne, je ne sais pas quand ça va être l'ordre de la marche. Voilà. Sinon, il est en spirale, il n'est pas dans le temps. Bah, c'est l'image de la spirale. Ma définition de la communauté, c'est que la vie est la même. C'est si mémétique, l'archaïque et du développement du monde. On va parler à la communauté. C'était noyé pour sa condition. Ça serait un brave plan. Continue, Jésus. L'œuvre de chair ne durera qu'un mariage seulement. Pardonnerai, débarrasse-toi de ta conscience. Ça me gêne de te dire ces choses-là, toi.
Dans ma paroisse, il y a beaucoup de pauvres. J'en ai certainement entendu de plus graves que les tiennes. Allons, parle. Eh bien, oui, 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 oui. Je l'ai. Oui, je l'ai fait, ce péché. Et ce qui est plus terrible, c'est que je l'ai fait avec plaisir. Hey, les péchés faisaient souffrir quand on les fait. On se souvient tous des scènes. Combien de fois as-tu péché? Et de toutes mes temps. Quand j'étais jeune, tu comprends? J'avais une petite amie que vous prendrez mal. J'avais confessé déjà, du moins je l'espère. Quand tu t'es marié. Ah, oui, c'est vrai. Alors ça, je n'ai pas besoin de te le raconter. Quand même, nous le raconter à nous, Honoré. C'est intéressant. Félix, je te rappelle à la plus élémentaire figure. Ensuite, que pas dans mon premier mari. Alors moi, avec elle, j'ai été discret. Tu me comprends, tu me comprends. Alors le diable m'a trompé. Quelle forme avait le diable? Il avait pris la forme d'une de mes ouvrières. Laquelle? Petite rousse. Je m'en étais toujours douté.